Hola amigos, bienvenido a mi canal a Mecánico de Tendencia RP. Tengo este motorcito, estoy trabajando en este motor que no da crank y no start, o sea, no da nada. Ya lo tengo bastante avanzado porque por el tiempo está bastante adelantado. Le voy a platicar la historia. El driver dice que iba manejando y de repente solo yo que escuché un ruido y se apagó, y hasta ahí ya no quiso prender, ¿verdad? Entonces fui y lo chequeé y miré que solo daba el motor un cuarto de vuelta para atrás y un cuarto de vuelta para adelante. Entonces lo único que se me vino a la idea es que está pegado al motor. Bueno, pero ¿por qué? O sea, ¿qué fue lo que se dañó? Para llegar a la conclusión, lo que hice fue desarmarlo. Ya ver, le quité la culata, ya lo llevo bastante adelantado, ya listo solo para sacarlo. Pero les quería compartir este humilde conocimiento. Este es un motor Chevrolet al 6.0. Okay. Entonces está montado en esta carrocería de esta troca y pueden ver, aquí le estoy dando y no gira nada, ¿verdad? Entonces le voy a dar un poco para atrás porque solo tengo dos manos, hasta ahí llega, ni un cuarto, a lo mejor un cuarto lo que da. Entonces le doy otra vez para atrás y ahí está. Otra vez para atrás, ahí está. Es todo lo que da. Entonces ahí se oye un ruido, escuchen. Espero que alcancen a escuchar. A ver, de nuevo. Ahí está. Otra vez de nuevo. Y ahí está. Ok, entonces al quitar la culata, ir desarmando poco a poco para llegar al problema. Me di cuenta dónde está el problema. Lo que pasó es que se quebró el pistón, se quebró la biela, y ahorita se lo muestro. Si pueden ver, aquí no hay pistón, no sé si logran ver, aquí no hay pistón, aquí está el pistón, ¿cierto? Aquí está el pistón, aquí está el otro pistón, aquí está el otro, aquí está el otro, aquí está el otro, y aquí no hay nada. Pueden ver, ahí están los pedazos nomás. Es solo pedazos que van a ver ahí. Igual aquí, allá están los pedazos. Voy a tratar de darle vuelta para que miren dónde está pegando. Está pegando en el pedazo de pistón que está allá adentro. Por eso no da vuelta. Vamos a ver si le puedo dar vuelta. A ver. Ahí está ahí de vuelta. Ok, de nuevo. A ver. Ahí. Vamos a acercar un poquito más a ver si se logra ver. Ahí. A ver. Ahí pega. Y pega. Es incómodo porque estoy solo, ¿verdad? Pero le estoy enseñando lo que yo estoy haciendo día a día, compartiendo mi experiencia con ustedes. Ahí va, de nuevo, ahí está pegado. Pues de nuevo, ok, está pegado el motor, no crank y no start, el motor está pegado. Entonces, como pueden ver, ya le saqué
Estos son los pedazos del pistón. Miren cómo estaban. Ya se los saqué. ¿Ves? Así están los pedazos que logré sacar. Ya solo me queda sacar esos otros pedazos para darle vuelta al motor y poder sacar los tornillos del convertidor, ¿verdad? Ahí está. No crean que no está, el motor está pegado. ¿Okay? Para llegar a este motor no crean que es fácil, está tan fácil. Hay que desbaratar todo enfrente, quitar radiador, todo lo de enfrente para poderle llegar. No es nada fácil, ¿verdad? ¿Okay? Entonces, como aquí el trabajo se tiene que hacer algo rápido, lo más rápido que se pueda, entonces pues ya tengo adelantado. Están las culatas, pueden ver. Está la otra. Listo. Ahorita les enseño otra cosa más. Aquí está el motor. Listo para armarlo. Digo, para montarlo nomás. Está el motor nuevo. Y a lo que vamos. Aquí no andamos perdiendo tiempo. Es que vamos a pensar, que esto que el otro. No. Aquí ya a lo que vamos y así no perdemos tiempo. Aquí estoy dentro del troque. Pueden ver. Y así estoy trabajando. Está bien brava la calor, pero lo bueno que estoy en la sombrita. Sí, porque está bien brava la calor. Espero que les guste este video, que se suscriban a mi canal, que le den like, compártalo. Este nomás es no cranky, no start, no da nada al motor. O sea, ahí está. Se quebró el pistón. Los últimos dos pistones, el 7 y el 8, si no me equivoco. Los últimos dos pistones. Bueno, eso sería todo. Si me queda tiempo, voy a hacer la segunda parte, porque aquí en esta compañía no estoy seguro si pueda hacer la segunda parte cuando esté listo. Si me queda tiempo, entonces ya les digo cuando ya esté montado el motor, porque no puedo estar grabando y estar trabajando, ¿verdad? Entonces eso sería todo. Saludos a todos los suscriptores, no suscriptores, y hasta la próxima. I know he could do the job. He's the man for the job. Bro. Absolutely. Yeah, so only it's an easy problem. The tension broke, you know what I mean? So it broke right there, here. Yo le quisiera recomendárselo a todos que están viendo este video, que se suscriban al canal de Noel Matute. Es porque nosotros, dueños de estos camiones, tenemos problemas y no hay información, y gracias a él nos ha ayudado. Te agradezco mucho, de verdad. Te lo agradezco.